Kuyo yonke imibuzo uAbraham anayo ubuza uThixo. Mamela chapter 15. Wathi uAbraham, Nkosi yami Yehova, wondinika ntoni na? Ndihambe ndingenamntwana. Indlamafa yendlu yam ngulo Eliyezeri waseDamasko. Wathi uAbraham, yabona, akundinikanga mbewu. Yabona, umntongo wendlu yam uyakuba indlamafa yam. Nalo ilizwi liphuma kuYehova lifika kuye lisithi, akayikuba indlamafa yakho lo, ngoya kuphuma ezibilini zakho, yena oya kuba indlamafa yakho. Mamela, impendulo zonke zivela kuThixo. Mangabe uhlele elibizweni ummamele, wayenza ngale ndlela uThixo afuna ngayo lento, impendulo zakho zisuka kuNkulunkulu. Namhlanje sendiyamemezela ngenguquko. Thinkosi bendithini selibizweni kodwa ndiphelele ndihamba ngendlela yabantu. Andayifumana Nkosi lento ndibekele yona. Namhlanje Nkosi buyisela impilo yami. Ndukile nilahlekile. Naku uNkulunkulu namhlanje angakunceda, angakubuyisela. Ngakubuyisela uThixo. Unyaniseke phambi kobuso bakho uthembeke. Ngoba inkosi engeloxoki. Sithembiso zakhe zinguyebo. Sithembiso zakhe zingunaphakade. Sithembiso zakhe azijiki. Sithembiso zakhe azitshintshi. Egameni lenkosi uYesu. Simbonile uAbraham, ulisabela ubizo wancama konke, wahamba noNkulunkulu. Kodwa xa simamela isiphelo sihle, lithi iBhayibhile wamkhuphela phandle umoya kaNkulunkulu. Wathi, Abraham, jonga phezulu ubala inkanyezi. Wathi kuye, iyakuba njalo ke